Late nambat 104. Piansakna ah Pasian minthanna. Tang 1-na. Topa ka phat ding hi. Topa ka Pasian aw, nang na lian mahmah hi. Nangmah in minthanna le liatna na silh hi. Tang 2-na. Puanza bangin khuavak tawh nang na kituam a, vantungte pen phung puanbuk bangin na zalh hi. Tang 3-na. Vana om tui tungah na inn na lam a, meipite na leng dingin na bawl a, huihkhate tungah na tuang hi. Tang 4-na. Huihte nangma kamtai dingin na bawl a, mei le meikuangte nangma nasemte na hisak hi. Tang 5-na. A ling ngei lo dingin leitung pen ama bulpi tungah na phut hi. Tang 6-na. Nangmah in puan tawh tuam bangin leitung pen tui thukna tawh na tuam a, tuite in mualte vukcip hi. Tang 7-na. Na thuhilhna hangin tua tuite taikhia uh a, na thupiakna awging a zak uh ciangin kikhawhkhia uh hi. Tang 8-na. Nangmah in amau adinga na sehsa munah amau mualte kahto in guamte kiasuk hi. Tang 9-na. Amaute in leitung a tuamcip loh nadingin nangmah in amaute kantan loh ding gamgi khat na phut hi. Tang 10-na. Nangmah in kuamte sung panin ciktui na phulkhiasak a, mualte kikalah amaute luang uh hi. Tang 11-na. Gamlak ganhing khempeuhte dawn dingin tui na pia hi. Gam sakolte in amau dangtakna tua ah phasak uh hi. Tang 12-na. Tua tui kiangah huih lak vasate om uh a, singhiangte lakah amaute ham ziahziah uh hi. Tang 13-na. A sangna mun na omna panin nangmah in mualte tungah guah na zusak a, nangma thupha tawh leitung kidim hi. Tang 14-na. Nangmah in ganhingte ading lopa leilak panin an a ngah theih nadingin mihing in a khawh dingin ankungte. Tang 15-na. Mihing lungsim a nuamsak ding lenggahzu, a maitang a zawlsak ding sathau, mihing lungsim a hatsak ding an na piangsak hi. Tang 16-na. Topa in a suan Lebanon muala tamtak singte, tua ama singkungte in guahtui tampi a ngah hi. Tang 17-na. Tua singte tungah vasate in bu bawl uh a, tak singkungte lakah vasa golpite in bu tom uh hi. Tang 18-na. Mualsangte in sathak ading hi a, suangtumte in bilpi ganhingte belh ding ahi hi. Tang 19-na. puan a, nangmah in hun ciamtehna dingin khapi na bawl a, ni in ama tum hun ding a thei hi. Tang 20na. Nangmah in khuamial na bawl a, gamlak ganhing khempeuh a vakkhiat hun in zan sung ahi hi. Tang 21. Humpinelkai khanglaite in amau sa ngah nadingin hawk uh a, amau an ding Pasian tung pan ngah uh hi. Tang 22na. Ni a suah ciangin amaute kihemkhia uh a, a kua sung uh ah lut uh hi. Tang 23na. Mi pen nasem dingin kuankhia uh a, nitak mateng na sem uh hi. Tang 24na. Topa aw, nangma sepsa bangzah takin tam, nangmah in ciimna tawh tuate khempeuh na bawl khin hi. Leitung in nangma piansak ganhingte tawh kidim hi. Tang 25na. Hua lai-ah ganhing a lian a neu, simzawh loh a a tam a vak muamuana lianin a zai mahmah tuipi om hi. Tang 26na. Hua lai-ah teembawte le gualnop nadinga na bawl awle pai hi. Tang 27na. A hun ciangin an piak ding ngakin hihte khempeuh in nang hong en uh hi. Tang 28na. Na piak ciangin amaute in ne uh a, an na pia a, amaute lungkim uh hi. Tang 29. Na maitang na sel ciangin amaute khasia uh hi. Amau husanna na lak ciangin amaute si-in amau pianna leivui ah ciah kik hi. Tang 30na. Nangmah in na hu na san ciangin amaute a kipiangsak hi a, nangmah in leitung na bawl thak hi. Tang 31 pan 32. Leitung a et ciangin tua lei kilingin mualte a lawn ciangin tua mualte meikhu a suak. Ama nasepna ah Topa lungdam henla, Topa minthanna kip tawntung ta hen. Tang 33na. Ka nuntak laiteng Topa tungah la ka sa ding a, ka hin laiteng ka Pasian phatna la ka sa ding hi. Tang 34na. Topa in kei hong lungdamsak ahih manin ka lasaknate in amah lungdamsak ta hen. Tang 35na. Mawhneite leitang panin beimang henla, migilote om nawn kei hen. Ken Topa ka phat ding hi. Topa ka phat ding hi. Late nambat 104, tang 1 pan 35. Pasian aw, Pasian aw, nang, Pasian aw, nang na lian mahmah hi. Hih late in nate Pasian piansakna, hong ompihnate pahtawina la ahi hi. A bawlsate khempeuh in hong ompihnate bulphuh hi. Leitungah omin hong makaih tawntung hi. Pasian thukhualna, Hilhcianna sau laimai 100 simin. Hih leitunga nasepnate in ama minthanna kilangsak hi. Ahi zongin mawhna le hoih lohna hangin siatna hong tung ding. Hih late in a tawpna ah migilote le mawhneite khempeuh Pasian in a hetkhiat nadingin thu ngen hi. Rom a lian 8 a neu 19 pan 23, Piancil a lian 1 a neu, Piancil 1 pan 1 le 2 sungah hih cianna tawh sim in. Late nambat 104, tang 15-na, mihing lungsim a nuamsak ding lenggahzu. Lenggahzu, Hebrew, yajin in lenggah gui, tang 14-na panin hong piang a, nek dingin a hoih an kam limsak, tha limsak hi a, Pasian in zat dingin phal hi. Amos a lian 9 a neu 14. Thuciam Lui hun lenggahzu hilhcianna sau laimai 236 sim in.